Hehna cih pen ei teel hi. Tua hi men hehna teel loin thuakzawhna le maisakna, Kha Siangtho lungdamsakna a teel zaw dingin i bangkua tek a Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Hehhuai kha mah inteh. Thangpaihuai kha mah inteh. Na hannop tha zong sung hong mah inteh. Na kitomnop tha zong suak kha mah inteh. Na hih phangphang nop hun khat zong om kha inteh. Kongkhak kong na ngawh khak hun nop zong om kha inteh. Tutphah kong na ngawh lik nop hun kha inteh. Ahi zong lungduai takin om lecin Kha Siangtho in a hun tunte nang sathau nilh veve ding a, ama thuphate hong luang ding a, na innkuan sung uh hong nopci ding hi ci-in gen nuam ing. Tuate hehna i cih pen a lauhuai dan khat pen, i heh laitaka pen leitung bup ah ei a man pen kici lian hi ve. Ahi na leh i heh laitaka pen ei gen pen a man, mi gen khempeuh pen a khial hi lian, ei a man pen. Tua ciang thu i a hehte pau dan khong na. Tua i ci le mene gen hang, a gen te thau kan sa le. Hi lo ya mate, gen te khong ci. Kimansak lo ta ci ai. Lam khat pan kimansak lo ta hi na, kisak theihna, kiphatsakna lianpi khat hong lut hi khi hi ai ve. Tua hi men ka et et te, hehna cih pen kiphatsakna i gah ahi mawk hi ve. Kiliatsakna i gah ahi mawk hi ve. I kihihsakna, i kiliatsakna, i kisaktheihna hong kisukha ta hi cianga nuamsa loin a thuak zo lo hi ve. Tua hi men kiniamkhial leng Topan ei a hun tunte hong lamto ding nei zaw hi. Praise the Lord. Tua hi men ah i heh laitak pau gaga mi khempeuh en pian, mi khempeuh ei lam hong pang dan ding ka ta. Hi lo hiam a te, ci phei pualpual. Tua pen a man nawn lo thu hi zaw hi. Heh kei ning ci-in ah a khensat ding Topan thupha hong pia ta hen. Hehhuai lo ding ci khang hehhuai mah inteh. Ahi zongin thu dang hi kei, na gei-a hong ompih Kha Siangtho na zahtakna le na thupi ngaihsutna tawh, Kha Siangtho tung pahtawina na piakna tawh heh lo dingin a ki-ap tek ding Topan thupha hong pia ta hen.